Kadagiti tatatitudo kumumpas dagiti pitik ti puso ta. Tilawag tinit kaskaranyag dagiti matata adua napuno nga ayat isuti taklinta. Si tatak derlata iti maysa ken maysa amin nga sumangbay. Problema natipker nga ayat isu inta pangsangga. Oh, nanus nga ayat daytati ada kadata iti rapial daw ken iti amin apa samak ti biagta ririken susik arumusing masolusyonan tamin gaputan na puno ken nabileg ayata maysa ken maysa. Kadagiti nagparangan iniwan nasarakan ta tilawag iti maysa ken maysa nasarakan ta ti ayat ken piksa maysaan na lanay nga balikas nga ayaten ka nairot nga ara ko pipay ko ken ka. Oh ayat ko ken ka ti ayat ta awan di kapadanan. Itinalami sa rabi agkaduta ken nagdenata nga namen dati bara ni ayat maysa ken maysa uray sa dino man ti pakay daluyunan ti biaka data sanggwenta adua santo pulos nga agdua-dua. Oh, nanus nga ayat daytati ada kadata iti rapial daw ken iti amin apa samak ti biagta ririken susik arumusing masolusyonan tamin kaputan na puno ken nabileg ayata maysa ken maysa.